2015 сыллаахтан Бэрдигэстээххэ киирэн иһэн Горнай ыалдьыттара, онуттан Бүлүү бөлөххө айаннааччылар бу суолунан ааһан иһэннэр тайахха тохтоон, бу Горнай улууһун символыгар көрөн, Горнайы ахтан ааһаллар. Биһи былаана бу билигин бу памятник ааптарын кытта Ньургустаана Филиппованы кытта кэпсэтэбит. Дорообо, Ньургустаана. Дорообо. Тэ бастакы боппуруоһум бэйэн ханта сылдьаҕын, бииргэ төрөөбүттэрин иин туһунан билсиһиннэр эрэ. Мин бэйэм Үөһээ Бүлүү Намыттан сылдьабын. Оҕо сааһымыттан Нам нэһилиэгэр аастаҕа дии. Төрөппүттэрим ийэм Ольга Никифоровна Григорьева, оттон девичья фамилията Афанасьева, кини Бүтэйдээх Мэҥэ Хаҥалас нэһилиэк улууһуттан төрүттээх. Онтон аҕам буоллаҕына Ньурбаттан төрүттээх Маар нэһилиэгиттэн. Нам нэһилиэгэр оҕо аһааттан, детсадтан, оскуолаттан оттон үөрэнэн тахсан кэллэҕим дии манна үлэһит буолан. Вот оттон бииргэ төрөөбүттэр биһиги үһүөбүт. Бырааттаахпын уонна балталаахпын. Быраатым Айсен Владимирович манна куоракка үлэлиир, правительство оһуоппардыыр. Онтон балтым буоллаҕына начальнай кылаас учуутала. Элбэх оҕону үөрэтэр киһи. Элбэх хаҥалаан-элээх балталаахпын. Балтым Санкт-Петербурга Герцен аатынан университетка үөрэммитэ. Онтон оҕо дьон кырадахпыттан уруһуйдуурбун сөбүлүүбүн. Инньэ гынан эдьиийим Глафира Семеновна миигин төрөппүттэрим кытыттан сүбэлэһэн тураннар буоллаа дии. Эбээбит, эдьиийим Роза, эҥин буолла бары сүбэлэһэннэр миигин Үөһээ Бүлүү нэһилиэгэр бэйэтигэр да художественнай школаҕа үөрэттэр киллэрбиттэр. Ол да мин бэһис кылааска сылдьаммын. Кыра киһини оттон үөрэниэххин баҕараҕын дуо диэн эдьиийим ыйытан бу оҕо уруһуйдуон сөптөөх, оскуолаҕа дальше үөрэниэн сөптөөх диэннэр художественнай школаҕа үөрэттэр киллэрбиттэр. Онно мин түөрт сыл үөрэммитим. Билигин бу оскуолам оҕо искусствотын туоҕун ким Байлохов аатынан буолан турар. Бастаан киирбит үөрэҕим Төҥүлүгэ үөрэммитим. Төҥүлүгэ икки сыл художник-оформитель диэн үөрэххэ онно Екатерина Алексеевна диэн учууталлаахпын уонна Михаил Михайлович Сыпандиҥҥа үөрэммитим. Онтон ол үөрэхпин бүтэрэн бараммын художественнай училищеҕа кэлбитим. Манна кэлэн эмиэ туттарсарбытыгар үөрэх экзаменнарбын эмиэ барытын биэскэ туттараммын киирбитим. Художественнай училищеҕа Раиса Николаевна Бурцеваҕа кини группата түбэспитим. ДПИ диэн отделениеҕа, ол это декоративно-прикладное искусство диэн. Бу отделениеҕа үксүн уолаттар үөрэнэр үөрэхтэрэ. Уһанар, маска, муоска уһанарлар. Онно оттон биһиги туттарсан киирэн сылбытыгар ол сыл биэс кыс буолан туттарсыбыппыт. Онно барыта уолаттар этилэр. Онно наһаа өһөхпүттэрэ быйыл бу манна ДПЕ отделение кыргыттар кэллилэр диэн. Владимировнаттан мин коллегам Игорь Платонов Якутия хаһыатка шобада куруйбут этэ дии. Репиҥҥэ киирэргэр бэт ими дьикти түгэннээх эбиккит. Аан бастакы экзаменнарбыт туох буолар буолла рисунок этэ онно ол дьэ планшетка кумааҕы тардыллан мин бэлэм тиийиэхтээххин диэн ону биһиги ол оннук буотах буоллахпыт дии планшеппыт ииммит суох онтон хаҥа тиийбит дьоннор онно уже подготовкаҕа һыллы-һыллаан сылдьыбыт оҕолор бааллар ол онно биир кыыс баартын нуучча кыыһа биһиэхэ наһаа үчүгэй көмөлөспүтэ Ол кыыһын значит ахтабыт саныыбыт аха хотя аатын ады сөпүн да буоллар но ол кыыс буоллаҕына туох диэбитэ миэхэ ордук планшеттаахпын диэн биһиэхэ ол планшет улассыбыта ол бастакы экзамен бүтэр рисунокка уонна кини проваллаан хаалаахтаабыта биһи буолана ааһан хаалбыппыт Үөрэнэргит. өттүгэр ходулугар кини хайаатаҕа дии. Оттон оннук быһалаах. Аха, онно ол үөрэхпитин бүтэрэн кэлиэхпиттэн ыла бу художественный училищеҕа үлэҕэ киирэн күн бүгүн үлэлии сылдьабын. Ньургусан Владимировна, дьэ бу үлэлии сылдьаҕын бэйэн. Уонна булаҕына дьэ бу кэннибитигэр бастакы улахан проегын. Били, нуччалыы эттэххинэ холтууран буллаҕа дии. Оттон оннук курдуга, ха? Бу үлэҕэттэн 2015 сыллаахха бу Бэрдьигэстээх нэһилиэгин администрацията буолла дии. Конкурс тэрийбитэ, оннуттан конкурсу ааһан үлэни ылан куоракка улахан үлэ диэн буоллаҕа дии, ону эмиэ эрдэттэн биһиэхэ наар сүбэ-ама буолаллар. Ол хаҥана Эдуард Никитевич баар этэ. Кинтэн эмиэ сүбэ ылбыппыт, мастерскойугар тиийэммит уоннаттан биһини кытта наар сүбэҕэ-амаҕа үлэлэһэр Коля Чучасов эмиэ Репина выпускнига, оннуттан училище үөрэммит уолаттарым, бэйэм үөрэппит уолаттарым эмиэ формовкалыыллар, хайыылар скульптура сыһыннаах уолаттар Чучайцев Даниил уонна Стрекаловский Миша ол хааны биһиэхэ манна сүбэ-ама көмө буолбуттара. Вот оннуттан бу үлэни биһиги ол үлэлиирбитигэр таһырдьа сайын оҥордохпут дии. Ону территориябыт суох этэ, ону бу кэргэним Коля табаарыһа Тимофей Григорьев кини даачатын даачатыгар олороммут онно оҥорбуппут ол тэлгэһэҕэ. Аха, сыбааркалааһыҥҥа Дима Петров көмөлөһөр, үлэлэһэр да. Онно оттон кэлэр бары дьоннор эмиэ сөҕө көрөллөр этилэр, бутуутуу оҥорор дьоннору дииллэр быһылаах этэ. Аха, ону үлэҕиттэн каркааһыттан хааланар буллаа дьүлэ, тимир сыбаарка үлэтиҥинэ, ону тиэйэн кэлээһиҥниэриин дьэ төбөлөөх муостаах айаннаан кэлэриттэн барыта халыбыраан дьанан халыа диэммит төбөтүн муоһун туһунан тутан айаннаан кэлбиппит. Каркас аан бастаан тэппитин курдук каркас оҥоһуллар. Онтон ол каркаска дьэ уже глинаны эбэн быраҕан дьэ уже улахан форматын ылан баран дьэ детально оҥоһуллаһына да киирэр. Холобура бу үлэ сквер матери туохха тыайаҕа оҥоһуллуохтаах оҥоһулла сылдьар үлэ турар. Киниэр балана бетоҥҥа хагаас буолбута. Ону аан бастаан глина оҥорон баран формаланар гипсэннэ. Бу гипсэни формаҕыттан биһиэхэ эмиэ үлэлэһэр Михаил Строкаловскай. Кини буоллаҕына биһи бу художественное училище выпускнига. Онно оттон кыра рөллэргэ бэйэм форманан оҥоро сатыыбын, оттон улахан үлэҕэ манна эмиэ туспа бэйэтэ туох диэххэ нюанстардаах, элбэх формадан фигураттан тутулуктаах буолар буоллаа дии. Онно эмиэ туспа ыарахаттардаах, онон кини Михаил ону сатыыр Владимировичабыт. Вот, онтон ол кэнниттэн дьаны бу форматын хомуйан баран набивкалааһын диэн буолар да, ол бетоҥҥа көһөрөөһүн үлэни. Бу холобура бетоннанан турар. Онтон форматын алдьатаҥҥын дьэ бетона тахсан кэлэр. Үлэ бэйэтэ тахсан кэлэр буоллаҕа дии. Онтон дьэ уже үлэ улахан формата тахсыбытын кэнниттэн аны кыра мелкай үлэтэ диэн онно эмиэ ынырык элбэх үлэлээх. Кыра-кыра иһин биир туохтарын көннөрөн оҥорон биэрээһинэ тахсар булаа дии. Холобура, сирэйин хараҕын чоккайдаан шпаклевкаланар олата да кыра смеһинэн эбии үрдүнэн өссө сыбаан биэрээһин үлэ буолар. Онтон дьэ тонировкатыгар киирэбит. Биһэтти утуйарта манна Ньургустаана Владимировнаны арыллы сылдьар кэргэнэ Николай Николаевич Филиппов. Николай Иванович, кэл эрэ. Бу бастакы тайах ханыттан киириигэ, бэрдиэстээх киириигэ Николай Николаевичтан Ньургустааналыын иккиэн Мытаахха, Маҕараска киириигэ эмиэ шөп бай сквердэр оҥордулар. Николай Иванович, кэпсээ эрэ сквердэри оҥорбуккутун. Онтон бу Маҥараска ити кыайыы тугун реставрация курдук, ремонт курдук буоллаҕа дии. Уонна саҥардан, күрүөлээн, хаһалаан оҥорбуппут уонна аҕыс кырыылаах тимир сэргэ туруорбуппут Кыайыы 70 сылыгар диэн. Ол ол эһиилигэр ол искибиэри хайаатахпыт дии уонна ити туохха Маҕараска куораттан киирээһиҥҥэ эмиэ кыракый да буоллаҕына эмиэ Маҕараска киирээһин курдук билиэ. Оннуттан бу нэһилиэк баһылыга оттон туохтар этэллэринэн именно Маҕарас именно тугунан дьарыктанан кыракый именно туох курдук обозначение эмиэ тайах туохтаах символикалаах уонна иһигэр кыракый нэһилиэк пааспара диэн буолбута. Онно холобур тугунан дьарыктанара хайыыра. Онуттан биир ол киириигэ үлэбит ити мытаах Дьиикимдэ тугун киириитин оҥорбуппут. Онно эмиэ заготовкатын антах куоракка бэлэмнээн баран кэлэммит установкалаабыппыт. Онуттан ити Сиинэ остуолбаларын имитациялаан уонна бу суруйааччылар, худуоһунньуктар киэннэрин эмиэ дьон өйдүүрүн курдук гына хайаан кэлэрин хайаабыт. Эскиһин барытын бу кэргэним Ньургустаан Владимировна оҥорбута, онно холобур ол тугун туохха материалга переводтаннаҕа дии. Күндү бу маннык дэриэбинэҕэ киириигэ үчүгэй баайы кырдьык сквердэри, туохтары эскизтаан оҥороннор билигин Горнайга киирдэххитинэ бу Пилибэттэр дьиэ кэргэттэр оҥоһуктара олох Горнайы сырдаталлар. Онтон биһиэхэ улууска өссө хас даҕаны пааманньыгы тутуохтара. Билигин буолла биһи Хэмэн Хопрон Даниловтар памятниктара тиийиэхпит. Онно Ньургустана Владимировна дьэ памятник Тар тустарынан хайдах кини памятниктары оҥорбутун туһунан кэпсиэҕэ. 2017 сыллаахха дии. 17 сыллаахха бу ини бырааттылар Хэмэн Сопрун юбилейдаах сылларыгар конкурс тэриллэн Бу үлэни хакааска ылбыппыт. Бу үлэҕиттэн фигуралары хайдах туруорааһын, хайдах кими олордобун, кими туруорабын, иккиннэрин туруорабын дуу диэн эмиэ токкуй баар этэ. Кыра кыра эскизтэр аан бастаан ханнык баара үлэҕиттэн эскизтэн саҕаланар буоллаа дии. Кумааҕы уруһуйдаан, онтон пластилиҥҥа кыракый форманы оҥорон да. Оннуттан аан бастаан иккиннэрин олордон да көрбүтүм. Онтон чэ хайдара икки киһи тэбистэн олорор эмиэ дьикти курдугун иһин оттон быраатын туруоран, убайын олордон, аны суруйааччылар буолаллара эмиэ биллэриэххэ наада буоллаҕа дии. Ол, ол иһин эмиэ бу кинигэ туттаран иккиэн бырааттыы убайдыы сүбэлэһэ хоһооннорун дуу, суруйууларын дуу быһаарса туралларын курдук көрдөрбүтүм. Онтон материалын өттүтүгэр киирэргэ оттон бронзаҕа дьиҥинэ баҕарбыппыт, маннык үлэни, улахан үлэни. Онтон үбэ эмиэ кыаллыбат иһин курдук буолбутун иһин хайда эрэ чэ атын да материалга буолуон сөп диэн скульптурнай бетоҥҥа оҥоһуллубута. Биһэтэн биэрибит барыс, онон бу үлэлэргэ Филиппте дьэ кэргэн иһин бир барыс ылыахтаахтар этилэр. Николай Николаевичтан ити Ньургустаана Владимировна этте дии, материалыгар бронзаҕа баҕарбыппыт диэн, ол арый туох өттүнэн, үп өттүнэн арый устуктардаах буолбута диэн, ол иһин атын материалга көспүт. Оҕустанан бу оҥоһуктаргытыгар төһө били туохтааҕый, ороскуоттааҕый, төһө маннык устук бааллар ити өттүгэр? Онтон бу материалын хайырга скульптурный бетон диэн туох оттон цементэ буолар буолла. Дьэ только арый туга улахан буолар. Марки М600 деген диэн ону бие соҕурууттан акаастаан аҕалабыт. Ол иһин буоллаҕына тун соҕурууттан кэлэр иһин биир транспортнай энэбиллэн себестоимоһа ыараан хаалар бы. Уонна оттон туга основной оттон тимирин тугун барыта мантан куораттан ылбыппа. А так бу туох бу Дмитрий Новгородов диэн бырааттаах этибит Сииттэ Кэбээйи Кэбээйиттэн төрүттээх. К сожалению, туохха суоҕа баран баран суох буолбута. Уонна Петров Дмитрий Дмитриевич диэн бэйэбит олох бырааппыт, хаамай иннибитигэр туттар уоллаахпыт барытыгар сварка сварка, мас буола мас барытыгар сыһыаннаах бэйэтэ олох сахалыы мындыр туохтаах туохтаах диэххэ ата талааннаах диэххэ Нам педучилищетын выпускнига. Руслан Владимировнаттан иһи билигин элбэх улуустарга скульптура, памятник буолатын оҥордугут. Оннуттан хааммыт туга диэн бу размерыттан эмиэ туга тутулуктаах буоллаҕа дии. Туох дьэ заказ объема. Дьэ ити бэйэн маннык эскизтииргэ, туохтурга дьэ итини учуоттуур буолуохтааххын. Аха, учуоттанар. Ханнык баара памятник үлэ турар миэстэтэ хаалынар буолла дии. Хайдах сиргэ турара, киэҥ сиргэ дуу, ол эбэтэр дьиэ иннигэр дуу, кэлэр-барар сиригэр бу өптөөҕө, төһө хантан төһө үрдүктээх сиргэ туруохтааҕа, төһө намыһах, ол эмиэ барыта учуоттанар буоллаҕа дии. Ол иһин үксүгэр оттон маннык үлэлэр бу натуральнай диэн буолар буолла киһи бэйэтин размерынан үлэлэр кыра оҕустук көстөллөр. Ол иһин скульптуралары оттон уже киһи бэйэтин форматта размерта арыый улахан оҕус гынан оҥоһуллара быдан ордуктук көстөр. Ол иһин 1,25, 1,5 диэн ол бу төбө холобура размерынан көрдөххө түөрт күн биирэ биллэр эбэтэр туох диэххэ бүөһүн бырыһыана аҥаара эбиллэрэ один полтора диэн курдук формаларын үрдүк көстөллөр Отон заказ ыллахпытына эскизтан хааланар булда дьэ ханнык баҕар үлэ альбомҥа оттон уруһуйдаан уонна бу оҥоһуллуохтаах киһи холобура да заказпыт материалларын хомуйсааһына Ол аата хаартыскаларын да, аны туран хаартыската сорох заказтарга олох аҕыйах буолар хаартыскалара. Били олох урукку дьоннорго биирдии да хаартыска буолан хаалыан сөп. Оннуктар баар этилэр. Онтон сорохторго онтон полный хаартыска буолар элбэх буоллаҕа дии. Эдэриттэн сааһыга кынчар сааһыгар дылы баар буоллаҕа дии онно аха отон ити этэрим курдук ыллын даҕаны улахаҥҥа таһаарбат буоллаан дии ол иһин аан бастаан маннык үлэттэн саҕаланар барыта кыраттан онтон дьэ арый улахаҥҥа таһаарыахха сөп холобура да иннэ бу мастерской көстөр бу үлэ арый метрэ курдук үрдүктээх каркааһын аха да аха онтон дьэ улахаҥҥа переводтан тахсан барар Манна эмиэ оттон холобура Итальян дұрыс байааны элбэҕин буолла дьабат да ону эмиэ хандыгынан оонньуура оонньуурун ордук көбүлүүр этэ да кини таҥаһын сабы хайдах сахалыы таҥастаах дуу көстүүмнээх дуу итинник кэм барытыгар эмиэ туох буолар буолла толкуй тахсар. Бу манныкка тонус именно туох диэн буолар скульптурный пластилин диэн да ол ата ити оҕо киэнэ хымнаас буолар буолла дии онтон бу скульптурный пластилин кытаанах манныктар тон маҕаһыҥҥа барыта атыланаллар билигин оттон да интернетин да сакаастыахха сөп маҕаһыҥҥа да элбэх уже урукку курдук буолбатах буоллаҕа дии туох барыта баар атыланар Аха, холобура однотонно биир өҥнөөх буолар буолла. Либо маннык скульптурнай пластилиннар араас өҥнөөхтөрө баар буолар. Маҕантан саҕалаан коричневый, терракотовай, туох от күөҕэ, сиэрэй, хара да, хараҥа оҕуһунан туттаатырбын сөбүлүүбүн. Оннуттан бу именно подачаҕа диэҥҥэ да, именно хакасчиктарга көрдөрө барарга бу үлэ холобура бронза буолуохтаах диэн курдук саныыгын да, оннуттан под бронзу кыратык маннык краскалааҥҥын көрдөрөҕүн да, примерно бронза үлэ маннык курдук буолар диэн. Оттон бу маннык үлэҕэ оттон. Туох буолла дии, мин бэйэм оттон бу художественнай училище үлэлиибин, преподавателлаабытым уже 2001 сылтан буолар. Оннотон уруога суох күннэрбэр, өрөбүл күннэрбэр эйин түбэһиннэрин үлэлии сатыыбын. Ол иһин хаһан эрэ биирдэ бэйэм директора этэн турбута, бартан хаһан успейдаан манна оҥороҕунуй диэбиттээх этэ. Оттон өрөбүллэрбэр түбэһиннэрэн маннык заказтарга үлэлиир буоллаҕым дии. Конкурстарга кыттан конкурска ыйылааҕа буллахпына маннык үлэлэр инник өрөбүллэргэ уруога оһох күннэрбэр иһин түбэһин. Николай Николаевич, бу Горнайга үгүс үлэҕит биһи көрөбүт. Онтон мин билэрбинэн дьэ атын улуустарга үрдээн эмиэ улахан объектар оҥорбуккут. Ол туһунан дьэ биһиэхэ көрөөччүлэрбитигэр эмиэ сэҥээрэ кэпсээ Онтон бу Мэҥэ Хаҥаласка дойдубар ити Матта диэн бөһүөлэккэ Виталий Тимофеевич Андросов ийэтин бүүһүн оҥорбуппут. Уонна ол кэнниттэн ол тугун стелла курдук буолла иккин онтон ситэрэн кини кэннигэр рельефтээх туох стелла диэн буолар буолуо ону ситэрэн биэрбиппит уже хас иккис үһүс сылыгар буолар Рельефтэр рельефтэр ол бронзаҕа буолбута уонна гранитынан гранитынан туох буолаа дии облицованный Уонна Саха эрин бастакы заслуженный ат баайааччыта Иннокентий Саввич Сивиновоевка ол аатырбыт били бэйэтэ историялаах Хаандыга диэн атын хайааммыт ону сиэтэн турарын диэн хайаабыппыт оҥорбуппут ол эмиэ скульптурный бетоҥҥа Как раз онно 95 сааһа да 95 сааһын онно туолуутугар онно открытие памятника буолбута уонна ат сүүрүүлээх туохтаах үчүгэй баҕайы мероприятие тэрийбиттэр онно. Бу Ильмень сэриитигэр Горнай буойуттарыгар анаммыт оҥоһугу кинилэр биир эмиэ улахан үлэлэринэн ааттыыбыт. Ньукустана Владимировна, Николай Николаевич, там бу эмиэ туох буоллаҕа дии, эмиэ бэйэтэ ураты үлэҕит эмиэ ороскуоттаах, эмиэ ураты туохтаах диэххэ түбүктээх. Ити туһунан биһиэхэ эмиэ кырдык сэһэргиит буолла. Отон да бронза эле болар буллаайыбат иһин биир. Бронзаҕа өлөрдүк сыаналаах буолан тахсар. Онно рельефкатын көрдөххө боростуой курдук буолан баран хас биирдии бу рельеф оҥоһуллара бу бачча улахан форманы инник улаханнык кутулан тахсыбат буоллаҕа дии. Ол иһин барыта били бысталанар, онтон холбонор буолан ордук мин санаабар ыарахаттардаах курдук. Холобура бу манна бу үлэни аны рельеф оҥоһуллубутун кэнниттэн бу дуоскаҕа ыйанар буоллаа дии. Ол иһин онно эмиэ дьэ кини көннүтүк тахсыан наада, барыта туох курдук тахан турбат буоллаа дии били хамнаан хаалбыт курдук буолуохтаах буоллаа дии. Манна ол иһин ордук ыарахаттардаах курдук этим санаабар. Үчүгэй диэн бу үлэни оҥорорбор сайын этэ оруобуна. Отпускам кэмэ эҥин буолан киһи арыы свободно соҕус ханна да ыксаабаккаҕын иһин сылдьан үллээтэхпит эмиэ тэбистэн онно олорбутун соһо сылдьыбыт. Оттон бу ити мааҕын тиэтин иһэн мин ити туохпар эбии хайаар гынабын. Олор бу уопсайынан бу произведение искусств диэн ааҕарга, смета ааҕарга Московскай туох киинин барар. Тин ол ол тугунан аахтаххына суумата наһаа элбэх буолан таххар. Оннук сууманан тон Москваҕа холобур кэм улахан куорат буолан кинилэргэ туохтар бюджеттэрэ туохтарынан хаччыта элбэх буолар. Онон иһин биир манна ол тугунан хайаабаккаан вынужденный биир ол суумаҕа маннык хайыыр былаан дии. Сумма туоххун кыччатаҕын хайыгын ону бу барыс диэн программа ол хайыыргар ону бу хас биирдии үлэҕэ холобур чэһин биир отдельно отдельно буолар. Бу биир хайдах киһи бэйэтигэр кыра дохуот хааллара курдук үлэлиэхтээх. Ону минуска бара-бара хайдах хайыаханы. Оннутун. Хас биирдии үлэ ол транспортная тугайын барыта иһин биир барыта индивидуальный курдук буолаалар. Онон бу оччо барыстаах, бачча туохтаах диэн киһи атаан эппэт. Онон барытын ол бу туох киэн аахтаххына дьэ оччону туох булар. Хас тугу барыһырбыккын дьэ таххан кэлэр буолар.